viendo qué es eso. Mira, asómate para atrás, Y asómate aquí, para atrás. aquí está, ya lo estoy viendo. Graba esa madre. No manches. Grabando. Dile que No para que tenga manches. la línea lista. Déjame ver para acá, es que el árbol no deja ver dónde va a bajar. Se ve pero perrón, Rosa, está joder. Y ya empezó. Y ya empezó. Está aquí afuera luego. Vamos a salirnos porque esa madre se va a decir que se va a bajar aquí. Oye, ¿sabes qué? No, ahí nos vemos. ¿Sabes qué? Corta el color.